Nangi mieng channel na pumna muku taram noksari hauzik miyamda Bikram Betal gi wari nipan suba tangkak amuk lan thoksari mamangi tangkak sing tabi ninglabasu channel asigi playlist ta sangsin birga dumak tabiyu nipan suba tangkak miyamda lan thoksari manga suba wahang Ningthau Bikram Adityana apanba tawdana uthakta amuk kaduna Betal ado amuk phare aduga thunamak kumtharakle madu ubada Betalna amuk hairei Maharaj kadai de salibano aigi atopo wahang amasu takho Ujjaini kauba desh ama leirami maduda Mahabal kauba ningthau ama palami ningthau asigi yamna haisingba Haridas kauba mantri ama leirami Haridas ki masak matau fajabi Mahadevi kaubi masanupi ama leirami masak phana fajadunasu mayum panbagi matam oira fauba matik saba bornipa amata thengnade maduna maram oiduna mapana masanupigi mapa saba bor ama thige haina khanki masanupi adisu maga lamba sanaba manaba nipada laige haina khalli Haridas mamak oibada matik saba nipa thige haina leiba kaya koiraklami mana sum lakpada kha thangba bharat leiba ningthau amagi darbar da thunglami Ningthau aduna Haridas po harau harau tauduna magi darbar da lehalami wari watai kaya ningthau ga Haridas ka sanai wari asum sanaba aduda Haridas po matik magul leiba asingba mini haiba khangladuna kali yukki mawong ado karam taugadage khara hayu tasi haiki maduda Haridas na mana khangjaba kaligi lamchat khara ningthau da hangatki Maharaj kali haiba juk asida magundi angakpani haujik kali changpada mangaidi mabu mapung fare khangdaba mawongdi aina khangjaba khara haijage madudi mi punamak ase asauba ngakta oiragani shanti gi wa kaya leiraroi mi pumnamak dharma kiraroi dharma natabada mabukning luplagani ahal laman gurujon singbu thausanaraklaroi brahman gi magun walaklagani oidaba wana mi bu pelhalanaba honaragani mi noknabana mathau oiraragani nipa singna nupi gumlagani nupi na maning tamlaragani sanbida sangom walaklagani mahi marong sumlaroi brahman singna beda tharoknaragani mi pumnamak langi mihau saubada sinaragani asau apisak jat khairaroi magi jati dharma thadoktuna atopagi dharma pamlagani masa singna mama mapabu nungsiba watlaragani mapuroiba leibagumna tauragani mi punamak chinjak na tabasaragani Siksa singna guru gi mapot huran gani nganghai tawhidaba thabak kaya tawnaragani masa seboki nupi da guru na nattaba miyeng yenglaragani nupi singna mapuroi babu thausaraklaroi brahman singna atonba jat ka tinaragani jat bijat khairaroi slash ki maron tamlaragani mahi afaba mibu ninda tawnaragani phattaba mibuna thagatnaragani nipa khudingmak mapa mamabu matuna hena Sana tauragani ningthau amasung laibaki wayen basingna sastra gi niyom chatlaroi ningthau na asam manupi lauragani wayam ngangba machin thiba mina pandit oiragani khara haisingba mina mayambu namalaragani magi wahising ado tabada ningthau nungairaduna Haridas na lakpagi maram karigino hanglami Haridas na magi masanupi masak matau fajabi amalai mado thajanaba matik saba bornipa ama thirakpani haiki Wado tabada mahak masamak magul leiba matik saba nipa amani maram aduna mangonda masanupi ado kainadan tauro haiki Haridas na ningthaugi magun kari leibage asengba khangnaba ta'o haiki mado tabada ningthauna makhutmangna dolai apaiba ama sare aduga dolai ado tongduna chaninga mafamda chatpa yagani haire mawong ado urabada Haridas ningthauga loinana dolai aduda tonglaga mitna kuppada maraibak yorakle Haridas ki masani pasu masalgi matik saba bornipa ama poraktuna mayumda thunglare mahak adusu masung matau fajaba sastra yamna haiba panditni panji oina yengbada mana khangdaba udaba leite aduga atopa amana Haridas ki nupina masanupi gi damak maya oinaba bornipa ama thiruduna poraklami madusu matik magul leiba salalngi mahida sangkhon haiba akanmanipa amani matam amatada bornipa ahumak punna mafam aduda thungkhare haujik Haridas karam nipa da masanupi pisige khalami matam adumaktada nongdam thiba ama makoida thokhirami madudi mafam aduda khangaudana hingsaba nipa ama laktuna thunglare matam adumakti nupi masa ado karisu khangjadana magi kaada tumduna lejarami
मदो हिंचाबा अदुन उरदुन मसक मतौ फजबा अदुदा फादुन हेक पुथोखरे मरमदी ख्वाइदगी हेनमनबा थबक नत्रगा पोट असे खर खुदोंग चागंदे ममांगैदा रावण सीता पामनबदगी ममैदा लंका तुमखी दान हंगमनबदगी बलि निंगथौ पताल चतखी द्रुजदोन चौथोकमनबदगी सागै मुतखी खोंजेल फमनबदगी सोमंगल ममैदा वांगांखिदे अदुगुमदुना सक फजमनबदगी नुपी मसादो मांगखरे मैतैरोनगी वाहैगी ममैदा मनबा यावरबदी खुदोंथीबा सोइदना पोकल्ली नोंगालकपद नुपी मचा मसक फजबीदो लैरमद्रे मदो उबदा मपा ममा अमसुंग मबुंग मखोय नुंगाइतना कया कपनरे अदुदगी थीबा याबा कया थीबदा फंखिद्रे मखोयगी मओंग मतवदो उबदा लाक्लिबा बोरनिपासिंग अदुदगी पांजी हैबा अदुना होतुना येंगबदा हिंसाबना पुखिदुना बिंधासिंगदा लैबा अदो खंगले अदुगा अरापा मफम अदुदा कनाना चत्तुना कल्लुगनी हायरे वादो ताबदा अकनबा लाल हैबा अदुना करिगुंबा चत्पा ngambagi शक्ति लैरबदी हिंसाबदो इराई लाइना हातुना नुपी अदो पोरकपा ngambgani अमुक हायरे वादो ताबदा दोलाई अपाइबा पोरकपा निंगथौ अदुना हिंसाबु हातपा ngambgadaba लैरबदी मागी अपाइबा दोलाई अदो तोंगदुना चलु मिन्ना कुप्पदा बिंध्याचिंग यौगनी हायरे वादो तारबदा अकनबा निपा अदुना दोलाई अपाइबदो तोंगदुना बिंध्याचिंगदा चतख्रे थुनमुक मफम अदो यौरदुना हिंसाबदो कोइथी थीरे अहानबदा थेंगनदे ngaiak leiraga thengnaदुना हिंसाबदो थांगना मंगा कक्तुना हालगा नुपी मसादो पुदुना अमुक लाक्ले मयुम यौरगा हरिदासता मसा नुपी अदो सिनरे मसा फंगलबनिना हरिदास हरावरे मतमदुदा हरिदास मसा नुपी करंबा बोर निपादा पीसिगे खल्ली बोर अहुमक मतिक चाबा निपा ngakतनी मखोय अहुम सु नुपी अदो मागी मागी ओइनिंगी मतमदुदा बेतालना हायरई कैन्यादो करंब बोर निपाना लौगनी विक्रमादित्यना हिंसाबा हातुना नुपी मसादो पोरकलिबा अकन्म निपा अदुना कैन्यादो सोइदना फंगफम थोई आइगी रायदी असिनी मतमदुदा बेतालना हायरई बोर निपा अहुमक मतिक मगुल लैबा चप मानै अदुगा करिगी माना फंगफम थोकलिबनो आइदि मदो कया यानिंगदे बाप ताना ताऊ महाराज विक्रमादित्यना हायरई हिंसाबा हातुना कैन्यादो मुलकपा खुलाई पाइबा थबक तौबा सीबा नत्रगा चंगबा अनिगी थबक तौबा महाक्तनी असेंगबा थौना फबदी अदुना बिचारदा महाक्की नुपी ओइफम थोई वादो ताबग बेताल मांगखरे सिंसा पाम्बीदा अमुक हन्न सतखरे मसिदा बेतालगी मंगा सुबो वहंग लोइजरे।